Шалои Гулхоҷа ҳамроҳатон ҳастам ва нахуст мебинем ки имрӯз 9 октябр кадом мавзӯъҳоро дорем. модари тифли Ширмак мегӯяд барои дуздии шавҳараш ӯро маъмурони собиқи полиси Душанбе бо барқ шиканҷа карданд. ҳама қабулки вайни басрам ки шумо маҳкам кардам. Кенам у ток шар чизи ҳастан гӯшти бадан одам мерезам хединам тодаки. ноноварони асосӣ беш аз нисфи хонаводаҳои Тоҷикистон рӯзгорашонро аз пули фиристодаи муҳоҷирон таъмин мекунанд. ва сафари ҳунари баъди 40 соли танаффус ҳунармандони театри операву балети Тоҷикистон меҳмони тамошобинони Самарқанд мешаванд. дар ин солҳо буранд санъаткорое ки рафта барномаи консертии худ нишон медоданд, лекин дар ҳаҷме ки имрӯз як театри давлатии академикӣ ба шаҳри Самарқанд рафта шуд, дар ин ҳаҷм набуд. оғоз мекунем аз хабари дигар. имрӯз дар Душанбе форуми ҷумҳуриявии занон зери сарпарастии Озода Раҳмон раиси дастгоҳи иҷроияи президент баргузор шуд. ҳарчанд худи Озода Раҳмон духтари раиси ҷумҳур дар ин ҳамоиш ҳузур пайдо накард. ширкатдорони форум ба мавзӯи хушунати хонаводагӣ, соҳибкории занон ва шомилшавии онҳо ба гурӯҳу созмонҳои ифротгаро дахл карданд. ҳамзамон мавқеи занону духтарон дар зинаи идоракунии давлатӣ яке аз мавзӯъҳои меҳварии нишаст буд. ما مثلا 100 سال پیش قبول نداشتیم زنان را همچون معلمه، همچون دکتر و در بسیار ساحه‌ها. ولی امروز موافق برآمدهایی که در قسم پلنری شدن 80% کارمندان ساحه طب زنانند، 70% آموزگاران زنانند. یعنی در ساحه‌های اجتماعی علاقه زنان موقع زیاد دارند. ولی در ساحه استحصالی حال زنان را همچون راهبر مثلا همچون دیرکتوری زواد سیمی قبول نداریم. و وقت لازم است که ما در این سمت پیش رویم. وقت لازم است که زنها جای خود را مثلا در ساحه استحصالی هم یابند. با وجود талошҳо барои ширкати бештари занон дар корҳои давлатдорӣ, занҳо дар Тоҷикистон ҳанӯз нақши калидӣ ё таъйинкунанда надоранд. ин дар ҳолест ки бештар аз 50% аҳолии Тоҷикистонро занҳо ташкил медиҳанд. таҳлилгарон мегӯянд сиёсати ҳукумат дар қиболи масоили занҳо бояд бештар шавад, вагарна бо нақши камранги онҳо Тоҷикистон ҳамчунон ҷомеаи мардсолор ва ноодил боқӣ мемонад. ду арӯз як хонадон ба дафтари душанбегии радиои озодӣ омаданд ва иддао карданд ки аз сӯи кормандони собиқи раёсати умури дохилии пойтахт аснои бозпурсӣ шиканҷа шуданд. шикояти ин ду нафар аз ҷониби додгоҳи шаҳри Душанбе дар доираи парвандаи 4 маъмури собиқи милиса Фарҳод Нурхонов, Аваз Сабзаев, Икромиддини Аҳлиддин ва Умед Ваҳобов баррасӣ мешавад. муҳокимаи гумонбарон дар додгоҳ 2 моҳ инҷониб идома дорад ва тавре маълум мешавад, ин ду зан танҳо нафароне набуданд ки аз ҷониби муттаҳамон озору шиканҷа диданд. тафсилот дар гузориши Шаҳлои Абдулло. ما باشکن خونان دست کوچه ما پشتم خیلی سکوش کردم دستم هم خیلی سکوچه کوچه هم خیلی سکوچ کردن خوابونا در زمین دهان ما قبول که وایینی باستم خیلی چشم محکم کردم که نام او تاک شهر چیزی هستن گوشتی بدن آدم میریزم خیلی من تاک دکی دمی 5 مرتبه مرا موندم خویم بار مریم از شکنجه کارمندان ملیسا قصه میکند. حادثه‌ای که 2 سال پیش به سرش آمد. 3 روز من قدی دکی مایده قتی گشناب تاشنا زمستانی خنک درامون شدگی خنک خوراکم هیچ نمی‌وردن هیچ کسی نمی 3 روز ده چیزی که ای خونم می‌وردن خودی دمی دکی شیرمک می‌وردن می‌دادم ماده همراه می خورده نه ما مقدم نمی‌گذشت بود. مریم میگوید او را به خاطر شوهرش که مبلغ کلانی را دزدیده بود به اداره پلیس بردند و آنجا شکنجه شد. ای مهم است که گرفتم خیلی من از زدم خیلی کی دوستم داگی جای من پرسش شوهر من گفت من نمیدونم داگی جای. مستانه زین‌الدین و یکی از جبردیده‌های دیگر میگوید همراه با مریم او را نیز کارمندان سابق پلیس شکنجه کردند. بردن یک کابینه دا خیلی بسیارش داگی بودم. بام نورخانوف گویی بگو که دوستان داگی جای یا که پولارا بود داگی جای من گفتم که من نمیدونم من کار میرم شب ساعت خونم سال کار میرم دیگه خونم یک جا میدم که چی کار میکنم بودم. بخیر بودم بگیرین دانم جا دبولی از خاک کردم دست پوچم سکوش کردم. این دو زن کلین یک خاندان بوده
پس از آن که مقامات دادستانی نسبت کارمندان سابق پلیس پرونده باز نمود، آنها نیز دعوت شده اسمشان را همچون جبر دیده در پرونده ثبت کردند. دادگاه شهر دوشنبه روز 8 اوگوست به محاکمه 4 ملیسه توجیک آغاز کرد که به شکنجه بازداشت شده ها متهمند. در کرسی اداری فرهاد نورخانوف، عوض سبزیف، اکرام‌الدین علیدین و امید وهابوف کارمندان سابق ریاست امور داخلی دوشنبه نشستند. بعضی از آنها 17 نفر شکایت کردند، ولی وکیلان ماموران ملیسه همگان شکنجه بازداشت شده ها را رد می‌کنند. عبدالکریم عبدالحمیدوف ادوکاتی فرهاد نورخانوف میگوید شکایت مریم و مستانه نسبت زیر حمایه‌اش اساس ندارد. در نسخه تشخیص طبی سودی مریم صادقова گفته شده است که جراحت بدنی او در نمودی خراشه بوده، همچنین در فرق سرش نبود موی‌های سر دیده می شود، ولی اینها همچون جراحت به سلامتی او زیان‌آور حسابیده نشده‌اند. در همین حال نرگس عبدالرحمنова وکیل مدافع مریم صادقова میگوید تشخیص در نسبت زیرحمایه‌اش در حضور کارمندان پلیس انجام شده است، بنابراین غیر ابجکتیوانه می باشد. با گفته مهرنسا شیرالی‌وا خوشنامی مریم و مستانه، سال 2017 پسرش رستم با اتهام دزدی $5 میلیون ایمه از یک تشکیلات مالی برای 12 سال روانه زندان گردید. اما برای دزدی او پسر دیگرش جونی بیگ و همین طور کلین‌هایش نیز مورد شکنجه قرار گرفتند. این زن میگوید امیدوار است دادرسی پرونده در نسبت کارمندان سابق پلیس برای شکنجه اعضای خانواده‌اش حکمی عادلانه صادر کند. شکنجه در تاجیکستان از مسئله‌هایی است که بارها توسط رسانه‌ها صدا داده است. بنا به قانون‌های تاجیکستان شکنجه جنایت است و افراد متهم به شکنجه با خطر حکم طولانی زندان روبرو هستند. شما برنامه خبری رادیو озодиро тамошо доред. خرید خوراک و لباس، پرداخت پول تحصیل و بنیاد خانه و تشکیل جشن عروسی. تا به حال پول مهاجران کاری توجیک سرچشمه درآمدی خانواده‌های زیادی در تاجیکستان باقی میماند و زحمتی که آنها میکشند در چند سال اخیر صدها عائله را از فقر و بیچارگی در وطن رها کرده است. بانک ملی تاجیکستان میگوید اخیراً آموزش افکار عمومی آنها نیز معین کرده است که بیش از نصف عائله‌های توجیک از فایده مهاجرت پیوندانشان بهره برداری میکنند. ادامه موضوع را از خرامان بقازاده میشنویم. در یک پرسش پژوهشگاه علمی و تحقیقاتی بانک ملی تاجیکستان 62% و یا از هر 10 نفر پرسیده شده 6 نفر گفتند که زندگی خانوادهشان را از حساب مبلغ‌های ارسال کرده نزدیکان مهاجرشان از روسیه تامین میکند. تحقیقات مذکور در میان بیش از 2000 ساکن تاجیکستان انجام شده است. در شرایطی که مشکل بیکاری دامنگیر بسیار ساکنان تاجیکستان است، کار و درآمد بیش از 1 میلیون شهروندان در روسیه منبع اصلی درآمد خانواده‌هایشان در وطن باقی میماند. محققان پژوهشگاه بانک ملی اینچنین از شرکتداران نظرسنجی سوال کردند که آیا این پولها را با چه هدف صرف میکنند. معلوم شده است که هر نفر پنجم و ششم مبلغ‌های نزدیکانشان را برای خرید و یا ساختمان منزل صرف میکردند. 11% با پولهای نزدیکانشان توی معرکه برگزار میکنند. باقی مانده ها و یا درصد کمتر این پولها را برای خرید ماشین، پیشبرد تجارت و یا خرید جواهرات صرف میکنند. مقامات میگویند که روسیه مثل پیشین مکان کلیدی مهاجرت کاری شهروندان تاجیکستان باقی میماند و از این کشور حجم بیشتر انتقال‌های پولی صورت میگرفته است. سال 2018 حجم پول‌های انتقال یافته شخصان انفرادی 2.5 میلیارد دلار و در نیم ساله اول سال 2019 بیش از 1 میلیارد دلار را تشکیل داده است. اکثر کارشناسان میگویند که این مبلغ‌ها باز هم در قیاس با سال 2013 که 4.5 میلیارد دلار را تشکیل داده بود 2 برابر کمتر بوده است. خرامان бақозода гузориш медод. Таври солҳои ахир одат шудааст баробари ба забон овардани калимаи муҳоҷират беихтиёр ду кишвар Русия ва Қазоқистон пеши назар меояд. Зеро беш аз 1 миллион нафар аз Тоҷикистон дар Русия кору иқомат мекунанд ва 200,000 нафари дигар дар Қазоқистон ба кор машғуланд. Аммо бо ин ҳам ҷавононе ҳастанд ки фаротар аз ин давлатҳо рафтаанд ва дунишу малакаи онҳоро дар ширкатҳои бонуфузи ҷаҳонӣ истифода мебаранд. Бо яке аз онҳо ҳамин ҳоло бо кӯмаки ҳамкоронамон Зарангизи Наврӯшо ва Шодмонияти ошно мешавем. меҳрубон Тураев барномасози ҷавони тоҷик 6 имтиҳонро пушти сар кард ва расман барои кор ба ширкати Гугл, бузургтарин торнамои ҷустуҷӯии интернет пазируфта шуд.
ба ин ҷавони тоҷик Гугл ҳанӯз 4 соли қабл пас аз ғолибияти ӯ дар як озмуни ҷаҳонии барномасозон таваҷҷӯҳ карда буд. Компанияи калон ҳар якташ стажировка мегузаронад тобистон ба зимистон ва ман ҳам падават кардам ба стажировкаи Гугл. Лекин онҳо диданд ки ман соли оянда донишгоҳро тамом мекунам. Фикр карданд ки ман метавонам кор кунам. Барои ҳамин аз тани стажировка онҳо ба ман кор предлагат карданд. меҳрубон дастпарвари литсеи интернати тоҷикистону русия ба номи ҳотампеве ва донишгоҳи миллии фановариҳои иттилоотии санкт петербурги русия сар аз моҳи ноябр барои кор дар ширкати Гугл озими Лондон мешавад. меҳрубон ки дар озмунҳои зиёди ҷаҳонӣ ширкат карда дар ин чанд соли ахир ҳамчунин дар ширкатҳои бонуфузе чун Яндексу Амазон ва ВКонтакте таҷрибаомӯзӣ кардааст, мегӯяд санҷишу солҳо дар ширкати Гугл барояш мушкил набуд. 6 интервю буд, 5 масъалаи программирование ки мо ҳами вақти олимпиадада кор мекардем ва яктаи дигараш буд ки мегӯянд систем дизайн. Бояд якта системаи калонро барои бисёр одамое ки истифода мебаранд системаро ҳамхе проектировать кунӣ ки ӯ система безопасно кор кунад, мисол одам бисёртар шава, нагрузкаро выдерживать кунад. ҳоло ин барномасози тоҷик интизори дарёфти раводиди кории худ барои сафар ба Лондон аст. дарёфти чунин виза барои шаҳрвандони хориҷӣ осон нест. аммо меҳрубон мегӯяд ширкатҳои бузурге чун Гугл дар кишварҳои хориҷ барои гирифтани раводид квота ё имтиёз доранд. барномасози ҷавони тоҷик ва корманди расмии Гугл бовар дорад ки ҳар кас метавонад мисли ӯ ба ширкатҳои маъруфу бузурги ҷаҳонӣ роҳ ёбад ва ба орзуву нақшаҳои худ бирасад. фақат барои ин ба гуфтаи меҳрубон доштани шавқу талош барои илмомӯзӣ ва омӯзгори хуб муҳим аст. ӯ аз чандин ҷавони тоҷик мисол меорад ки дар ширкатҳои бонуфузе мисли Амазон ва Яндексу Ҳуавей кор мекунанд. зарангези наврӯзшоҳ, шодмони ятим, озодӣ, Душанбе. охири ҳафтаи ҷорӣ дар Самарқанд намоишномаи бузаки ҷингилапо ва найрангҳои майсара тақдими тамошобинон мешавад ки тӯҳфаи як гурӯҳи калони ҳунармандони тоҷик аст. афсона Кобиршоева дар ин бора гузориш дорад. театри опера ва балети тоҷикистон барои бори нахуст дар 40 соли ахир аз 13 то 19 октябр бо сафари ҳунарӣ озими Самарқанд мешавад. масъулони ин театр тасмим гирифтанд дар тӯли 5 рӯзи сафари ҳунарӣ барои бузургсолон 2 ва барои наврасон 1 намоишнома нишон диҳанд. 2 намоишнома бурдани ҳастем. ин ҳам як намоишномаи бачагона ки бо қалами бастакори бузурги тоҷик Абдулфатто Динаев бузаки ҷингилапо ном дорад ва операи Сулаймон Юдаков найрангҳои майсара. дар чаҳорчӯби ин сафар баргузории шоми дӯстӣ бо ширкати ҳунармандони тоҷику узбек дар Самарқанд низ пешбинӣ шудааст. шаҳрдории Самарқанд машғули омодагӣ ба сафари онҳо ҳастанд ва дар хиёбонҳои ин шаҳр овезаҳо бо хабари сафари ҳунарии театри опера ва балети тоҷик насб шудаанд. ва вазорати фарҳанги тоҷикистон мегӯяд ки ҳунармандон аз театри мусиқӣ ва драмаи шаҳри Самарқанд дар моҳи апрели соли оянда бо сафари ҷавобӣ ба Душанбе меоянд. Роскомнадзор маҳдудияти дастрасӣ ба сомонаи хабаргузории Фарғонаро ки аз 1 октябр дар ҳудуди Русия масдуд шуда буд бекор кард. мудири кулли Фарғона Даниил Кислов рӯзи сешанбе гуфт онҳо бо кӯмаки ҳуқуқшуносон ба ҳаракати Роскомсвобода тавонистанд муайян кунанд ки ба дастнорас шудани сомонаи хабаргузорӣ дар Русия матлаби худкушии як зани нафақахӯр дар Қирғизистон сабаб шудааст. хабаргузории Фарғона ки дар Русия сабти ном шудааст дар бораи ҳаводиси кишварҳои Осиёи марказӣ хабар медиҳад. бо ин матлаб барномаро ба поён мерасонем. то суҳбати баъдӣ аз вебсайти радиои Озодӣ истифода кунед. гузоришҳо ва наварҳои ҷолиб дар Озодӣ видео канали мо дастрас хоҳад буд. саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамоно фаъоланд. тамошои навиди бомдодиро субҳи барвақти фардо фаромӯш накунед. то барномаи фардо худо нигаҳдор.